Dini haino hai manpli ksai phaikya nok nukung khibi oi boro thangka eba ke boro kumakha o solnota deborma tamni bagoi nok nukung khibi thangka langsak diksak tarangoi abo sungmung khunani thangriya busani mung khodiya chong o bukhuni mung nakhuka dawni bagoi hingkai o busani pampa ruasar hamyani bagoi da onnoni langsak diksak diwoi o pampa ruasar telangoi onno jagani pampa ruasar telangoi da khalka eba khe borok komakha nok nukhungni borok naisinglaijak tabuk bukhukjuk sornolata no bini para hingke parani mung sanani thangriya area ni mung sari chiwano dore hangkol eba khe mono amchai ni no bukhukjuk sornolata bo tabuk pampar kaham lutuk tongo pampar hamyani bagoi o pampar kwcham chakha khibi karangkha jemon gari kwtal ke charu thoko hima hai gari kotal ba mai thangka eba khe pampar kaham da nawai drangkha abo sungmung tabuk lukurokni o amchai ni bukhukjuk no nokni borok naisingoi berai no wana laijak choya kwrwi naitongdi khalaimani o bahai no panda phainai.